Шупашкарта «Шӑплӑх пики» ятпа йӑлана кӗнӗ конкурс иртрӗ. Унта илтмен хӗрсем хутшӑнаҫҫӗ. Илемлӗ те килӗшӳллӗ хусканусем. Ташӑ мар ку, юрӑ шӑранать иккен. Юрра алӑсемпе вылятса юрланине япӑх илтекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ, хитре, япшар та илӗртӳллӗ пикесем сывлӑх енчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ пулин те сцена ҫинче хӑйсене чӑн-чӑн артист пекех тытаҫҫӗ. Ҫакна вӗсем кӑҫалхипе 14-мӗш хут иртнӗ «Шӑплӑх пики» конкурсра ҫирӗплетрӗҫ те. Чӑн малтанах куракансене хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, кӑмӑла ирӗке ярса сцена хуҫисем те пулса тӑчӗҫ. Вӗсем алӑ ҫупнине илтмеҫҫӗ пулин те куракан хавхалантарнине туяҫҫӗ. Хальхинче тӳресем икӗ пӗрремӗш вырӑн палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне Амина Александрова тата Екатерина Романова тивӗҫрӗҫ.